Dwi'n 34 mlwydd oed, a dwi'n newydd sylweddoli mod dwi'n edrych fatha plentyn siawns Syr Wynff a Plwmsan. Braslas baha mawr! O ie! Mae hynna'n andros o lot i gymryd i mewn ar ganol Apocalyps. Erbyn y cyfnod yma yn y lockdown, mae safona ffasiwn a helyndid personol pawb wedi dechrau gostwng. Ac i fi, roedd y bar yna eisoes yn aruthrol o isel. Sbiwch, Crys yma. Gesiam ddim am weithio mewn gwyl lynyddol yn 2012. Hwn di'r peth taclusa sgyn i erbyn hyn. Dwi wedi bod yn y lockdown ma ddigon hir fel bod o'n dechrau ffeithio ar yng ngallu i wneud penderfyniadau call. Enghraifft, dwi'n ystyried siafio'r locsyn a just gadael moustache. Sy'n syniad blydi gwirion. Dwi'n cael y chwiw yma bod chydig flynyddoedd. Dwi'n gweld dyn del efo moustache a sbectol ac yn mynd, ie, swn i'n gallu edrych fel la. Gan anghofio'r ffaith, y dyn sydd del, nid y moustache a'r sbectol. Felly, yn lle edrych fel hyn, dwi'n edrych fel hyn. Neu fel hyn. Di o just ddim werth o. Ac mae ngwraig di deud, os doedd ei chyfil hi eto efo just moustache, mae'n ei adael hi. Na. A fydd hi ddim yn mynd ar plant efo hi. A tra bod ni'n trafod blewiach a ballu, dwi'n meddwl bod hi'n bryd i ni drafod yr eliffant yn y stafell. Na, dim chdi. Y ffaith mod i wastad yn gwisgo het. Gwir ydi, chys i ddim cyfle i fynd i'r barbwr cyn y lockdown a mae'n wallt i ddechrau mynd i drach yn fler. Sbiwch. Llanast e. Oce, na i fod yn onest. O'n i'n gwisgo wig yn y siop ddwytha na. Ydych chi sylwi? Dau beth wedi etifeddu gyn ochr mam o'r teulu ydy clinia anfarth fatha coed derw a y duedd i foelin uffernol ifanc. Diolch o'r genetics. Lot o fucking help. Mi ddylwn ni jyst bod yn ddewr a'i siafio fo gyd i ffwrdd, achos dwi'n dod yn beryglus agos i diriogaeth y come-over fan hyn. Come-over, come-over. A dydi neb ddim callach, come-over, a maen nhw'n meddwl bod gen i dal wallt. Yeah! Ond dwi ofn gwneud pethau'n waith. Peth ydi, mae pobl yn cymryd os ti mor hyll ac mor fler a fi, nad os am och gyn ti sut dwi'n edrych. Ma, gen i och. Dwi jyst rhyddiog i wneud yn byd am y peth. Ella ni jyst trio cwbl o hetia gwahanol. Hwna. Dwi'n newydd feddwl, beth na fi ydi plentyn siawns Syr Wynff a Plwmsan? Oedden nhw'n cysgu'r un gwely ag gilydd? Na, nes da chwiw. Yn y slawch, Plwmsan bach, ma banwyl dy fam. Sori am roed y ddelwedd erchyll yna yn eich penna chi. Da ni'n mynd i fod angen lot o therapi pan mae fydd hyn i gyd drosodd. Reit, dyna digon o lol am wsos yma. Byddwch ddiogel, a byddwch yn synhwyrol efo'ch moustaches. Moustache. Moustasiaid. Be di lluosag moustache? Moustouche? Rheini.